Fona. Oi, meu Deus.
Ba da galawa na madu. Kuna raja utoto hapa hapo hapa.
ingcwele phakhabe emazulwini nabele kwezimungazana bele zayitakadela kwenkonyana ulukezulu kwisikalini indaba esizongedo shabalekandaba ezithuma pholoba bangasadlumela lento ngesandla ntendeleni ngwesidwa udakwamisisa abaqondi balobekebezwane sesandleni ukhabesekhabezindleleni zimabophazi inhliziyo uphakathi abadlonda benkulusimbondamalehlelo sasezulwini ababedlanancedejazulu bethi banyanyisa imali iqhobo zamaqanda iphutha zanalisi indaba emaphepheni beqamabusekweni into bengazi Ngibingelele egameni lenkosi uNyazi, igama lami uMcebiseni Sibonga kaMhlongo. Sibonga nje uhambo oluhle sisuka ebuhleni sisuke eNtathakusa ngo1 njengamanje siphumule siseParishini. Ngiyabonga. Ngiyabingelela egameni loNyazi, igama lami uSandile waNkwanyana. Siyabonga uhambo oluhle silapha seParishini njengamanje siziphumule sidle iParish. Amen.